Kalau kepingin punya anak alim dan soleh, biasakan bersedekah kepada orang alim, bersedekah kepada guru, kepada ulama-ulama fikih, serta tawadhu kepada kekasih-kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk sedekah dari tuan rumah untuk jemaah, itu bagian daripada infak fi sabilillah. Apalagi infak itu di samping untuk kita yang masih hidup, juga untuk saudara-saudara kita yang telah mati lebih dulu. Di mana sekarang ini Jam'iyah Wasilatun Najah Nyai Hajah Saidah, Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha, dalam rangka haul almarhum Sam'i. Sam'i ini sahabat saya. Saya dulu masih kecil, di antara sahabat saya yang lebih tua almarhum Kak Sam'i. Nah, karena beliau aktif di Poloh sebagai murid, sebagai ustad. Dan bagian daripada, secara tidak langsung sebagai pengurus madrasah dulu. Kak Sam'i, sapa polè? Kak Mistari, iyâ. Aku ta' setanan. Saya. Iyâ. Lagi. Ya. Pinter Abdul Aziz dengan nyainya juga yang saya hormati. Artinya, saking pentingnya sedekah, saking tingginya nilai sedekah, sampai-sampai para ulama, ulama salaf, ulama kholaf. Sè èkoca' ulama salaf kowa sahabat, tabi'in. Yang dinamakan sahabat orang yang sempat pada zaman Rasulullah. Tabi'in orang yang sempat ke sahabat. Itu namanya ulama salaf. Salaf itu maknanya dulu. Dulu. Ulama klasik. Ada yang mengatakan 500 dari Rasulullah, 500 tahun dari Rasulullah itu masih salaf. Ada yang mengatakan 300, ada yang mengatakan 200. Kalau ulama kholaf belakangan itu dari tabi'it tabi'in ke bawah. Itu namanya ulama kholaf. Itu. Ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin. Semua ijma bersepakat bahwa sedekah untuk orang mati itu sampai dan bermanfaat. Ngibâ anu, i anu kena. I ana juz 3. Termasuk almarhum Kak Sam'i. I ana juz 3. Hah? Ada. Ah, juz 3. Halaman 218. Jais bin Jamin, Saib bin Mutaham, Sam'i bin Jais, Mistari bin Jais. Oh, bâdâ Kak Mistari. Sè binè' rowa? Ghi' odi' ju, sapa ju? Ah. Iyâ. Bu Kruha. Sè ngemban engko' lambâ' ju. Mistari bin Jais, Saiful bin Sam'i, Madilan bin Amsidin, Muhammad Ramadan bin Abdullah, Husairi Umar bin Khattab, Ruha, oi, Fuk Ruha bin Jais, Makki bin Jais. Allahummaghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma, ya Allah, ighfir lahum, ampunilah beliau-beliau almarhum ini. Amin. Warhamhum, dan kasihanilah, kasihanilah, nah, sayangilah para almarhum, wa'afihi, dan beri kesejahteraan di alam barzah sampai kiamat. Wa'fu anhum, dan maafkan para almarhum. Amin, Allahumma amin. Wa tanfa'u mayyitan, halaman 218. Wa tanfa'u, dan memberi manfaat. Tanfa'u fi'il mudhari', nafa'a yanfa'u. Yanfa'u, yanfa'ani, yanfa'una, tanfa'u. Wa tanfa'u, bân amanfaat, mayyitan, dâ' mayyit, dâ' Sam'i, dâ' almarhum Sam'i bân èn-laènna. Min warisin, baik dari ahli warisnya, wa ghairihi, dan selain ahli waris, termasuk kita-kita ini kan bukan ahli waris almarhum Sam'i. Apa yang bermanfaat kepada mayit tadi? Shadaqatun, ponapa sedekah. Sedekah apa kadâ'? Sanèka mangkè ta' rèng-jhârâng. Ta' rèng-jhârâng è romana sedekah andi' pèssè 1 juta. Sedekahaghi ka anu. Terraghi ka kèyaè anu. Nèka sedekahna anu misal la. Èngghi. Sedekah. Dhâddhi sè palèng pokok amal rèng odi' untuk rèng matè nèka sedekah. Anapa? Polana sedekah nèka hablum minallah dan hablum minan nas. Hubungan dengan Allah, hubungan dengan manusia. Jadi ibadah itu ada dua, ada sekedar ritual hablum minallah, nah, vertikal, ada ibadah di samping ritual hablum minallah juga ibadah sosial hablum minan nas, horizontal. As kita. Akadhi zakat. Nèka bân manossa. Akadhi sedekah bân manossa. Oke. Jadi sekali lagi, kenapa sedekah itu kok begitu penting, ya? Di samping untuk diri kita sendiri, juga untuk orang lain masih diberlakukan, baik orang lain itu masih hidup, terutama sekali yang sudah mati. Ya kan? Kenapa? Karena hablum minallah, tor masenneng orèng. Kan senneng bi' sedekah sampèyan. Oke, orèng mon bherri' pèssè, bi' cè' bhutona, kan senneng. Nah, oke. Pondhuk dhâddhi marghâna infak bân sedekah. Kapan pondhuk dhâddhi, èkennengngè bi' santrè. Santrè ngajhi, ibadah, dhâddhi rèng soleh. Gara-gara sedekah. Sedekah. Makana orèng majâr pajek nèka ro ajâ ghânjhârânna. Anapa? Marghâna pajek, negara bisa èghâji. Presiden Jokowi èghâji, bâkkèlla èghâji, menteri-menterina èghâji. Èngghi, tentarana, militer, mulai polisi sampai TNI èghâji. Gubernur, bupati, camat èghâji kabbhi. Guru TK sampai dosen marghâna èghâji pas melaksanakan tugas. Kapan melaksanakan tugas, lestarilah kehidupan berbangsa dan bernegara gara-gara pajak. Ngartè? Wajar kalau Allah Subhanahu wa Ta'ala mendudukkan infak dan sedekah itu lebih tinggi daripada yang lain. Sampè' ulama nèka padâ khilaf. Kemma tèngghi bhâjâng bân sedekah, pasa bân sedekah, haji bân nèka sedih, jumhur ulama berpendapat sedekah atau infak. Kenapa? Karena berkaitan dengan manusia, berkaitan dengan agama, berkaitan dengan bangsa dan negara. Sakènto'. Sampè' mon coma kèng adzikir tok, tapè ta' infak. Hah? Ta' sedekah. Sè lapar pagghun lapar, aghâma pagghun ta' maju. Bangsa dan negara pagghun ta' jhâlân. Lah ini, makanya sampai-sampai di sini dikatakan, "Tanfa'u mayyitan min warisin au ghairihi shadaqatun anhu." Bermanfaat kepada mayit, baik dari ahli warisnya atau bukan, sedekah anhu atas nama si mayit. Sanèka. Mangkana mon orèng-orèng jhârâng, nèka bitong sedekah. Dhâggi' onjhângan sè ta' dâteng, pagghun jhâ' bhâbhurung, lebbi kèyaèna. Kawan ta' hadir pagghun. Cè' sedekana sè matè, salliman roko'. Cè' nèka kan. Berkat apa pagghun, jhâ' mabhurung sedekah, sè ijma' sedekah. Sedekana. Ngompol bân can-bâcan nèka khilaf ulama. Tèngghi. Khilaf. Mon orèng Wahabi ta' lem sakalè ghi' pol-ngompol ka'iyâ. 40 na, apa mana polè? Wah, saghâmè' sataon na. Yang ke bid'ah, mon sedekana ijma', maka Wahabi nèka beriktikad bahwa sedekah orang hidup untuk orang mati. Coba sini akhirnya Muhammadiyah kisah. Ana orèng Muhammadiyah bi' ghi-soghi. Masakè andi', mon rèng NU andi' masakè. Rèng kula kèng dhukon sello' èbegghâ ka tobung soro ènom. Ro kaya to. Nèka. Prèng papak soro ènom aènga. Oke. Andi' perguruan tinggi, tinggi. Oke. Sampè' bank negara nèka yang mendominasi ngessè'è bank nèka orèng Muhammadiyah. Kenapa? Di antaranya mereka di samping hebat berbisnis, sedekah-sedekah, terutama sedekah orèng matè nèka ètompo'aghi ke kas organisasi. Sanèka. Sedekah masjid rajâ. Thank you. Oke. Kèyaèna èbâghi'in. Ya, cinta. Sedekah. Nah. Mayitan. Kemudian, apa manfaat sedekah itu? Manfaat sedekah itu di antaranya menjadi payung. Orèng mon la matè budiyân pajungnga napa? Sedekah. Kiamat nèka panas. Matahari hana sejengkal dari mana? Dari kepala. Makanya kata Nabi, "Kullu mri'in yastazillu tahta sadaqatihi." Setiap manusia nanti di hari kiamat bernaung di bawah sedekahnya. Ada tujuh golongan yang diberi payung nanti. Di antaranya orang yang bersedekah, yang ikhlas. Orang yang bersedekah, yang kanan, yang tangan kiri tidak mengetahui. Artinya saking dirahasianya demi keikhlasan. Nèka. Sampè'-sampè' orèng mon la matè, bâgiyân sè ta' sedekah nèka kasta. Orang mati yang masa hidupnya tidak bersedekah, nèka kasta. Begitu mati melihat siksa-siksa, melihat neraka jahanam. Orèng mon ghi' ta' matè kan ta' ngatèla' tèngghi. Mon ngatèla' la tako'. Mon ghi' odi' ta' patè tako', jhâ' rèng ta' ngatèla' tèngghi. Padâ bân sampèyan mon ta', naudzubillah min dzalik, ta' ngatèla' banjir, gempa bumi, ta' ngatèla' napa polè? Gunung meletus, palèng karo adhungèng. Sumeru koya'an. Hah? Nyambi aghellâ'. Nyambi aghellâ'. Koca'na iyâ nuju banjir. Matè sèyang, Sumeru matè satèya. Coba ngatèla'. Semma' bân abâ' makè buring kercet sampèyan. Naudzubillah min dzalik. Bâdâ apoy man-dimman. Ah, è dimma apoy? Iyâ, anu, coba ngatèla' sampèyan. Ko ta' ngercet. Napa polè naraka? Napa polè setelah ngatèla' naraka? An-nasu niyamun, fa idza matu intabahu. Manusia di dunia ini sebenarnya tidur. Tidur. Begitu mati baru bangun. Maksudnya tidur itu apa yang kita ketahui di dunia ini hanya sekedar mimpi. Tahu dengan Allah melalui mimpi. Tahu kepada Rasulullah, iman melalui mimpi. Tahu neraka dan surga hanya mimpi. Mimpi melalui Al-Quran dan hadis. Tapi setelah mati nanti, kita hidup, kita bangun, melihat siapa itu Allah. Bagaimana sifat-sifat Allah yang asli. Melihat siapa sebenarnya Rasulullah. Melihat siksa neraka. Melihat nikmat surga. Has kita. Nah, orang yang tidak bersedekah, nanti begitu mati itu menyesal. Sampai-sampai bilang kepada Allah gimana? Ya? Rabbi, itu apa? Hah? Ah, Rabbi laula akhartani ila ajali musamma. Hah? Ah, ila ajalin qarib fa asaddaqa. Begitu mati, "Ya Allah, kenapa kami tidak ditunda waktu sebentar saja? Diberi kesempatan hidup lagi sebentar saja." Kenapa? Karena aku supaya bersedekah. Ini kenyataannya orang yang tidak bersedekah. Andi' pèssè coma roko' ètto', ka mall ètto', la ngakan ko' kepiting ètto', apa polè? Bulâ-bulâ rèng binè' apa? Gincu ètto'. Kalambhi ghi' jhârâng èangghuy saadon la mellè polè. Nah, hah? Dan lain sebagainya. Nggak salah berbelanja kepentingan pribadi, keluarga, tapi urusan agama sisipkan sedikit aja, sedikit aja. Sebagaimana Allah berfirman, apa lagi? Alif Lam Mim, dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Alif Lam Mim, dzalikal kitab, ini kitab Muhammad. Al-Quran ini, la raiba fih, tidak ada keraguan di dalamnya, sama sekali nggak ada. Hudal lil muttaqin, memberi petunjuk kepada orang-orang bertakwa. Orang tidak bertakwa tidak bisa diberi petunjuk melalui Al-Quran. Coba nyarè orèng ta' takwa, beri Quran, ku ta' kèng marongo' sampèyan. Hah? Nyarè orèng ta' takwa, orèng ta' bhâjâng. Orèng jhâu ka Allah, pas beri nasehat bi' sampèyan. Bi', anu Nabi, tao apa kakè padâ kemmè, jiyâ na'-kana' bâri' malèng ko', pas ta' tarèma. Pas andi' bibi' sampèyan akalambhiyân pè'-keppèng, sampè' keppèng lebbâu bâceng. Oke, kayya to, cè' kayya Nabi, aku itu nyarè sè busana muslim la. Iki, iki sampèyan. Iki, iki. Karena orèng ta' takwa, mon orèng atakwa, èberi Quran kita lemes atè. Gitu ya. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana. Dan apabila ayat-ayat Allah dibacakan kepada mereka, maka justru ayat-ayat itu menambah mereka keimanannya. Jhâ' atamba, sampèyan jhân ngajhi, jhân arè Jumat imanna jhân atamba tèngghi. Anapa? Polana ayat-ayat Allah, hadis-hadis Rasulullah, bân kitab-kitab ulama Rasulullah yang muktabar èbâca. Takwana jhân naè', imanna jhân naè', kasolè'anna jhân naè'. Amin, Allahumma amin. Abhâjâng, la abhâjâng dhibi', tèngghi. Sampèyan abhâjâng ghu ta' kèng mangkat dhibi', ghuna pon peccot. Èngghi. Bânnè kèng bi' lakèn wah ngala'aghina ghâl-togâlna ulin kè. Bhâjâng lè' lagi kakèn. Enjâ', mon parlo lakèn sè soro. Lastarè solat, Ka'. Nah, gitu kan? Ollèna napa? Ayat-ayat Allah maso' ka atè. Amin. Oke. Ajilbaban, èsoro dhibi' napa apa? Mon lambâ' todus sabâb jilbab. Koca' nyaè, koca' ipa, nèka lambâ'. Mon mangkèn sè todus mon aghâjâ'â. Ta' makottha' atis maratis, baru todus. Mon lambâ' sè sanèka nèka sè todus. Merubah tradisi, merubah budaya nèka nyamana reformasi. Bukan hanya reformasi, revolusi. Revolusi itu merubah budaya-budaya yang salah kaprah, yang sudah mendarah daging. Mangkana orèng palèng rajâ ghânjhârânna orèng sè andi' pangkat revolusi. Ngasi kènto. Merubah budaya-budaya, tradisi-tradisi, dan watak-watak yang salah kaprah menurut pandangan agama dan syariat. Sanèka. Di antara tanda orang bertakwa itu yang mampu diberi Al-Quran, diberi hidayat melalui Al-Quran, petunjuk melalui Al-Quran, alladzina yu'minuna bil ghaib. Mereka yang beriman kepada yang ghaib. Allah ghaib. Sè koca' ghaib kok ta' bisa dijangkau oleh panca indra. Nèka nyamana ghaib, bânnè konkret. Sè koca' konkret, sesuatu yang bisa diraba oleh panca indra. Kadhine, katèla', tèngghi. Sè koca' panca indra kowa bi' matè katèla', bi' kopèng èkèdhing, èciom, aduh, arè Magnum rèya. Wah, bânnè Djarum rèya, bânnè apa? Bânnè ètong apa? Bânnè Danggarem, èkèdhing bâuna. Terros napana èkennyot. Nyaman. Nè'-binè' aroko' dâ' remma? Hah? Kèng coma ta' kapra kaè, pamana bâdâ rèng binè' cè' terro naroko' ta' napa, lakè tek-ngètek. Anapa polana roko' mengandung nikotin. Mon bhâdhân lemma parlo nikotin. Jhâ' bisa mèna. Mèna lambâ' kè sè jhâ' buwâng, tèngghi. Anapa polana mèna nèka? Bâdâ kaporra, bâdâ napa polè? Bhâkona, bâdâ sèrèna, nèka membunuh kuman. Ajhâng kencing manis ta' teppanèn, ajhâng liver ta' teppanèn. Kenapa? Karena pada hakikatnya semua penyakit itu adalah virus, kuman, dan bakteri karena kelemahan fisik. Ngartè? Bi' kaulâ budhân makè nyejjhumma soro amèna. Ollè jhân raddhin. Ghighi jhân kowat, bâu jhân seger. Hasil to. Dhâddhi hokomma amèna sonnat kalau demi kesehatan. Dhâddhi roko' nèka konkret, èkatèla', èseddhing ègressa. Tapè Allah ta' èkatèla', malaèkat ta' èkatèla', ta' ègressa. Oke. Ghânjhârân bân dhusa ta' èkatèla'. Ngartè? Naraka bân sowarghâ ta' èkatèla'. Makè ta' èkatèla', iman, parcajâ, lebbi parcajâ daripada dâ' bhârâng sè èkatèla'. Bi' parcajâ, polana Allah sè ngabâlâ lèbât Al-Qur'an, polana Rasulullah sè ngabâlâ lèbât hadis, polana ulama sè ngabâlâ lèbât èlmo-èlmo mu'tabarah. Dhâddhi atè ngatèla', bânnè coma iman, ngatèla' paddhâng, hudur ka Allah, khusyuk, ihsan ka Allah, hudur ka ma'anè Rasulullah, naraka paddhâng, sowarghâ paddhâng. Nèka nyamana yu'minuna bil ghaib. Dâ' orèng sè sanèka nèka ghâmpang dhâddhi rèng soleh, sèng Allah paddhâng. Ghânjhârân paddhâng, dhusa paddhâng. Sanèka, naraka paddhâng. Kedua, wa yuqimunas shalah, dan orang-orang yang mendirikan sholat. Orèng mon ta' abhâjâng, dâ' bâri' nasehat bân Qur'an, ta' kèra ghellem. Polana sè romana semma' ka kobhurân, pagghun mokong. Palèng mon bâdâ rèng matè, boh, sapa matè bi' pas la tobuk sè sella iku. Pas ger-ager. Adâ' jit-ngejit sakalè. Bânnya' rèng matè ta' ngejit. Anapa è dâlem tadâ' ennorra? Bi' tadâ' ennorra, polana ta' takwa. Bi' ta' takwa, polana ta' solat. Tidak mendirikan solat. Makè asolat, tidak mendirikan. Coma bâdânna asolat, tapè atèna ta' solat. Nèka. Keempat, ketello', tandhâna orèng takwa, "Wa mimma razaqnahum yunfiqun," dan dari sesuatu, sebagian dari sesuatu yang Aku rizkikan, mereka nafkahkan, terutama untuk agama. Sanèka. Makanya ada perempuan datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Wahai Rasul, ibu saya telah mati. Seandainya ulun bersedekah atas nama beliau, bagaimana?" Kata Rasulullah, "Oke, bisa." Nah. Terus perempuan itu bilang, "Inna," nah itu, "ushiduka anna haital mihrab shadaqatun anha." Aku saksikan kepada piyan, wahai Rasul, bahwa kebun yang masih berbuah ini sedekah anha, atas nama ibu. Andi' kebbhunna salak, andi' kebbhunna durian. Napa mon nèka, to? Kelapa sawit, èngghi. Andi' kebbhun kelapa sawit, andi' kebbhun batu bara, sebagian kecil diambil, disedekahkan untuk orang yang mati. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan, mon matè torè paandi' nan-dinan sedekah. Nèka nyamana sedekah jariyah. Sanèka mara ummi, aba, mattowa kaulâ nyaman. Jhâ' pondhuk binè' nèka dhing ummi, èngghi. Èangghuy bi' santrè, èkèrèm. Sampè' mangkèn per detik èkèrèm. Selama santrè nèka dhâddhi orèng soleh. Ètempaddhin adzikir, ètempaddhin ngajhi, ètempaddhin uzlah, mengasingkan diri dari pergaulan rosak. Roma èghâbây tempat mengasingkan diri. Èkèrèm to ummi bân aba. Aba Amin, Hajah Muharrah. Amin, Allahumma amin. Nèka nyamana sedekah jari. Pèssèna sampèyan sè lambâ' kèsa. Lambâ'. Bâdâ sè 500-an, lambâ' enga'. Sabangun nèka. Bâdâ 150. Pagghun ècatet bi' Allah. Wa mallahu, dema? "Wa mallahu bighafilin amma ta'malun." Allah sangat sungguh tidak lupa dengan amal-amal kalian. Kaulâ bân sampèyan terkadang loppa. "Oh iyâ, iyâ, engko' lambâ' nyombhâng, yâ. Ko' ta' pas loppa." Èngghi kaulâ bân sampèyan loppa. Panitia loppa. Pengasuh loppa. Tapi Allah tidak pernah lupa. Amin, Allahumma amin. Kedua, orèng matèna ghi' ta' emma', embu', emba, torè bi' sampèyan pasangè sedekah jariyah, senneng èkèrèm. Sè koca' jariyah ko' ajhâlân, shadaqatun jariyatun. Sedekah yang masih berlaku. Nah, sanèka. Mon coma rèng-jhârâng, kèna bânnè sedekah jariyah kèsa. Masa' èdhâddhi nasè', sa' mèra, pas èkakan, pas ra-kora marè. Pa' la ollè ghânjhârân sè cobbhu', pagghun. Sè cobbhu', mon èsabâ' ka madrasah, èsabâ' ka pesantren, èsabâ' ka masjid, selama èangghuy, nèka dhâri detik ke detik, menit ke menit, jam ke jam, hari ke hari, tahun ke tahun, begitu seterusnya. Nèka èkèrèm ka ahli kobhur sè di atas namaè sedekah ghellâ'. Amin, Allahumma amin. Contona, sahabat andi' kebbhun asedekah ka Rasulullah demi perjuangan satu kebun atas nama embu', embu'. Nèka hadis sahih Muslim nèka. Sehingga ulama ijma. Yang kedua, yang bermanfaat kepada mayit adalah doa. Wa du'aun. Bân adu'a. Ngartè? Adu'a, "Ya Allah, sapora'aghi embu' kaulâ, sapora'aghi emma' kaulâ, Sapora'aghi, bâ-lakè', bâ-binè', ju' lakè', ju' binè', kata sapora'aghi, ya Allah. Selama du'a ghellâ' nèka essa tor ètarèma, nèka amanfaat. Pamana sè èkobhur nèka ghi' andi' dhusa, dhusa kènè' terutama, bi' marghâna istighfar sè odi' nèka èsapora bi' Allah. Èsapora. Kèngaè lè, sè ampon loppa'an. Adu'aaghi bângatowa. Lebbi bângatowana orèng lambâ', rèng kona, ghi' budhu. Ghi' ampon secara akal bânnya' sala ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampè'-sampè' bâdâ orèng towa nèka ghetton. Begitu maso' sowarghâ nèka, Pa', è bâbâna nabbhi. Oke, sowarghâ nèka palèng tèngghi napa? Nabbhi, è bâbâna nabbhi. Orèng syuhada, orèng sè matè aperrang, membela agama Allah. Kedua, ulama bân orèng alèm. Orèng alèm bân santrè, ghulâ bân sampèyan nèka maso' moghâ-moghâ bagian daripada ulama, daripada orèng sè ngajhi. Nèka errohna è bâbâna syuhada. È bâbâna syuhada. Pas bâdâ rèng tanè sampèyan. Orèng bânnè ulama, bânnè orèng santrè. Moro-moro errohna pas bâdâ neng è bâbâna syuhada, akompol bân syuhada è bâbâna nabbhi. Sakènto. Mator dâ' Allah, "Ghustè, kenapa saya ini kok sangat tinggi derajatnya? Mulai dari alam barzah sampai ke, padahal saya bukan syuhada, saya bukan ulama, saya bukan santri." Kata Allah, "Ini akibat istighfar anak kamu." Ini kebâdâ neng hadis aja. Hah? Gitu ya. Innallaha, apa? "Innallaha yarfa'u darajatal abdi fil jannah bistighfari waladihi." Sesungguhnya Allah mengangkat derajatnya seorang hamba di dalam surga sebab istighfar anaknya. Pas è dâlem. È dâlem, ya. Allahummaghfir lahu ba'da qauli fil jannah. Fayaqulu, "Ya Rabbi, anna li hadza?" Fayuqalu, "Bistighfari waladika laka." Temmo è dâlem. Dari mana derajat yang tinggi ini bagi aku, padahal aku bukan syuhada, bukan ulama, bukan santri? Apa kata Allah? Apa ghi' buru? Kemong gu bilang. Fayuqalu, maka dikatakan, "Bistighfari waladika laka." Ini sebab istighfar anakmu laka untukmu. Mangkana padâddhi andi' ana' soleh. Ngartè? Nyarèyaghi ghuru sè lakar, napa nyamana, ideal, sè pangkat dâri Allah lahir batin, sè lekkas soleh ana'na, rèng towana towadu', ana'na towadu', ghuruna pangkat, lekkas soleh ana'. Kapan soleh, sakabbhiyânna ibadana ana' nèka ètarèma, termasuk istighfar untuk rèng towa wa waladin sholihin yad'u lahu, anak yang soleh. Makè ana' mon ta' soleh, adu'a, "Ya Allah, kèng ta' abhâjâng ana'. Ya Allah, kèng narkoba. Allah, ya Allah, kèng dolin." Ta' kèra èkèdingngaghi du'ana bi' Allah. Jangankan du'a, solat, mon è dâlem tabu' bâdâ makanan haram nèka ta' ètarèma. Hadis Bukhari, "Innallaha la yaqbalu sholatal abdi fihi haramun." Bahwasanya Allah tidak menerima solat seorang hamba yang di dalam perutnya ada makanan haram. Sè ngatè-ngatè, lè. Jhâ' ngakanan bhârâng haram, patako'. Jangankan haram, subhat pun jangan, ngartè? Sampèyan dhâggi' ngakan bhârâng haram. Jum'adhân la ngajhi ka' kanto. Ta' ètarèma. Tandhâna ta' ètarèma pagghun mokong. Bânnya' orèng mondhuk jân mokong. Bânnya' orèng andi' kompolan jân tambeng, jân korang adat. Oke. Bânnè korang ngajhi, bânnè korang kompolan, bânnè korang asakola, kèng korang barokah. Bi' tadâ' barokana, jhâ' ghi' buru. Kakanan haram èkakan, akhlak kaju, Jhubâ' kapan aderres nèser sè matè. Adâ'-adâ' ka engko'. Cèng sè aderres sè atahlil orèng mokong kabbhi. Sanèka. Nèser sè matè. Biaya 30 juta. Pas atahlil sè adu'a tadâ' ètarèma bi' Allah Subhanahu. Mon parlo ghi' aghâjâ' towang atahlil. Aghâlicek, èddhung, aghâlicek, èddhung. Ca'na mayyit, "Paya, iyâ, iku." Sè iku ca'na mayyit. Coba sampèyan matè. Èdu'aè bi' orèng ta' soleh. Sanèka. Pabânnya' adu'a untuk orèng sè sèdhâ. Kan pangadâ'ân sedekah, to. Cuma du'a ghito. Sedekah. Ya, ki pangadâ' du'a bân sedekah. Sedekah. Wah, ngala' nyamana, to. Sè marè du'a bi' ko' Yasin. Padahal abâng bânnya' pèssèna. Kan ta' ghellem asedekaè. Oke. Engko' ampon nyelasè ngèbâghi kembhâng bi' ko' dugal bas lè' saramaghi ta' lemari ko'. Kembhâng ngettok. Pasolè. Mon terro masennengnga na' bângatowa sè matè, pasolè na' poto. Bânnè akholan, bânnè kembhâng, apa polè? Hah? Pasolè. Mon solè nèka, napa polè sampè' adu'a, ta' adu'a la senneng. Anapa? Karena kasolèhanna na' poto nèka bagian amal daripada rèng towa, terutama sè nyoro ngajhi, sè nyoro ibadah nèka rèng towa. Kakè mon ta' ngajhi, mon ta' entar ka mu'alobi konto kolam potonga mangkat, bi-tabi dhâddhi rèng soleh. Adâ' bhâjângnga ana', dzikir ana', nèka èkaandi' rèng towa. Dhâbuna ulama, mon kasolèhan ghellâ' nèka bânnè sorona rèng towa, enten ta' mèlo? Kasolèhanna na' poto kèng kana, napa nyamana? Maksa. "Enjâ', Bu. Engko' makè maghâdhâ bâgi engko' ngajhi." "Ella, Na'. Nèser kakè jhâ' ngajhi. Kakè SMP, SMA, lesso, Na', yâ. Laghi' matè manjheng." Rèng towa apa jiyâ? "La tha'ata fi makhluqin fi ma'siyati khaliqin." Ta' ollè ta'at sama sakalè ka manossa, walaupun rèng towa, walaupun ghuru, è dhâlem amaksiat ka Allah. Pas andi' ghuru bi' ghuruna, "Ta' apa kakè abhâjing, nyarè bhângsa, dhâbung-nyabung." Mon tadâ', mon ta' andi' bhângsa laghi'. Jhâ' toro' makè la kèyaè kèya. Kèyaè, kèyaè apa jiyâ? Kèyaè cekcek. Iyâ. Ah, sakèto. Rèng towana jhâ' toro', sènga'. Lakè jhâ' toro'. Kakè la abhâjâng ngetto' lè' duha to', jhellingngaghi matana. Enten, Ka'. Selama ghulâ ta' ngaloppa'aghi sampèyan, ghulâ teptep ibadah dâ' Allah Subhanahu. Kakè ta' toro' ka lakè, dhusa. Enten, Ka'. Bi' dhusa. Di atas lakè ada Allah. Di atas langit ada langit. Dhâggi' bi' ko' èyasto, ta' mampan. Ngasto mon di luar syariat nèka ta' mampan. Kakè mon sampè' adzikir, enga' ka Allah, ibadah, èyasto bi' ko', mandhâr dhâddhiyâ bâto, yâ. Bo, pagghun. Mon parlo dhâddhi emmas. Sakènto. Sènga'. Jhâ' ta'at ka manossa è dhâlem maksiat ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ammal qiraatu, anapun dhinèng can-bâcan, faqad qala Nawawi, maka sungguh berkata Imam Nawawi, muka polè 220. 220. Adapun bacaan Yasin, tahlil, dan lain sebagainya, maka sungguh Imam Nawawi berkata di dalam Syarah Muslim, apa kata Imam Nawawi? "Al-masyhuru min madhhabis Syafi'i annahu la yasilu sawabuha." Temu. Kata Imam Nawawi, yang masyhur dari madhab Imam Syafi'i, bahwasanya la yasilu, tidak sampai, sawabuha, pahala bacaan, ilal mayyit, ke mayyit. Jadi menurut Imam Syafi'i, tahlilan, yasinan nèka ta' dâpa'. Sesuai bân, padâ bân dhing orèng Salafi Wahabi, orèng Muhammadiyah, nèka kebetulan sama dengan pendapat Imam Syafi'i. Kenapa? Karena sedekah dan doa itu dalilnya jelas. Quran, hadis yang sahih. Kalau bacaan, itu dalilnya tidak jelas. Walaupun ada dhaif. Dhaif. Tengok neng anu ta' bâdâ. Nah, ini kita. Tengok dhibi' neng I'anatut Thalibin, nah. Mon apa? Sedekah dan doa, ijma ulama karena dalilnya jelas. bacaan khilaf ulama. Ada yang mengatakan sampai, ada yang mengatakan tidak. Di antaranya yang mengatakan tidak sampai Imam Syafi'i dan Imam Izzuddin Ibnu Abdissalam. Nah, kita. Nèka ta' dâpa'. Menurut Imam Nawawi dâpa', tapè kodhu bâdâ du'a. Allahumma ausil sawaba ma qara'na min surati Yasin wa tasbih wa tahlil ila almarhum Sam'i dan lain sebagainya. Sè ghâto, ghi. Dhâddhi sampèyan mon can-bâcan jhâ' naklèt ka Imam Syafi'i, kodhu naklèt dâ' imam sè laèn, yakni di antarana Imam Subki. Sè ghâto. Maulaya sholli wa Infak fi sabilillah untuk sarana, prasarana, prasarana Ponpes MU Syekhona Abdul Aziz. Lil khalqi kun. Nama Ibu Hamidah. Ikut 1,5 juta, masuk 500. Abada ala, pahalanya atas nama Haji Abbas bin Miswah, Haji Azizah, Bu Munayah, Suyadi, Artima, Haji Ilyas, Haji Asbun. Allahummaghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Agus Midin ikut 5 juta, masuk 2,5 juta. Almarhum Aminatus Sa'diyah, Mukimin, Suber, Hajah Siti, Senijan, Pak Jabahri, Misdia, Hamsur. Allahummaghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Sania ikut 1,5 juta, masuk 300. Pahalanya untuk almarhumah Husna, Mardia, Sakma, Ummah, Hajah Zainuddin. Maulaya sholli. Margena ikut 1,5 juta, masuk 1.300.000. Untuk yang hidup, Nikmat, Ridho Alif, Mardia, Isa. Untuk yang meninggal, Marsam, Mardia. Iya, Allahummaghfir lahum. Agus Midin, marè. Marè kabbhi, rèng. Agus Midin, Margena, Sania, marè. Agus Midin. Leh. Ini mau. Bi' dua Agus Midin ghâdhâ. Iya. Agus Midin, Agus Midin. Masuk 2,5 juta. Ya, oke. Jazakumullah khairan katsira. Sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billah. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim min kulli dzambin azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim min kulli dzambin azim. Ya Rabba bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al Ya Rabba bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al waghfir lana ma madha. يا واسع الكرم. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله العالمين. اللهم تقبل منا ما عملنا في هذه الجمعية تقربا منك وابتغاء وجهك يا الله. وأوصل ثوابه خصوصا إلى المرحوم سمعي وغيرهم. اللهم اغفر لسمعي، جائز، سائبة، سمعي، مستري، سيف المدلان، محمد رمضان، حسيني. اللهم اغفر لهم وارحمهم. خصوصا إلى أمي Nyai Haji Saidah. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنه. ولآبائنا ولأمهاتنا ولإخواننا وأخواتنا ولأجدادنا وجداتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. Ya Allah, moghâ-moghâ ajunan nyapora'a dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Orèng seppo duwâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Bângaseppo, bângaseppo lakè', binè', tan-tarètan, dhi'-majhâdhi', kan-ponakan, po-sapopo, sareng sadhâjâna ommat Islam. Moghâ-moghâ ajunan nyapora'a sadhâjâna, ya Allah. اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا. ربنا اغفر لي ولوالدي. Ya Allah, ampunilah kami dan kedua orang tua kami. وللمؤمنين, dan orang-orang mukmin. يوم يقوم الحساب, pada hari terjadinya penghisaban amal nanti di hari kiamat. Ampunilah kami, ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صحح أبداننا وقو أجسادنا وطول أعمارنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين.